2023 May date 3 nikho hin Kanggui khopi nokhom dingin ehsante asang aja a simsen lou ahung kon uvin ahi. Mina vet ding chun mumang helin akigol jing uvin, tam le lhom langa sei din vang mihem hinan lungneona kom aumda pon ahi. Ehsante lunggel le kinepna chu ana lolhing jou tapon. Phut hong dinga hung kon, hung kitol mihem asang aja simsen lou ho chu ana nungchon tauvin ahi. Ajeh chu Kanggui khopi sunga um nam mipite alen aneo ateh akhang, nupi upa nungah gollhang ase asen geiyin tin le ha thu in pan ana kilan ahi. Thisan vat khat aum laise a, gam le nampi a din pan ana kilan ana kitingin ahile, ehsante chu ana nungchon tauvin ahi. Hiche nikho hin galmite chu nungchon go hilouvin, thilong ni pumin agam u Imphal Sana Leibak khopi lang jonin ana kinungle tauvin ahi. Tehse hon thise alha ahat dehset ni ati bang uvin, hiche nikho a thite ni jong hi hapta thum tabang hi ana gimnei lheh jengin ahi. Thu le la ahung khohse cheh cheh tan, volunteer jong apet petna um thei nailou ahin, duty poh louva hinkho man ji ana um tapon. Ehsante ni thina khomite le akimvela kho ho chun ajo khamkham un duty chu ana pan pai tauvin ahi. Alhang sunga duty pu ding pasal ho rotation ahung kipan tan. Kei phat ahung hi toh kilhonin, angaicha ding jouse kakisem topmin, nop le da umlouvin gam le nam ngailutna jalin duty post chu kana jon tan ahi. Ka duty pohna ding mun chu kaga lhung tan. Post number 2 a chu natou ding ahi tin lamkai hon eiseipeh tauvin ahi. Kaloipa toh keini bou kahi hunin, kojin ding kon chun kaloipa toh post dangdang ho chu kaga chon lele hunin ahile, post khat a chun mi li mi nga ana tou cheh uve. Hinlah post number 2 a chun kei le kaloipa bou kahi hunin ahi. Hichun kaloipan lamkai ho koma chun, mi neihin solpeh be hunin atin ahile, lamkai hon jong henge kahin sol be diu ahi atin. Chomkhat jouvin gollhang chapang chakhat ahung be in, mi thum kahi tauve. Kho ahung jing tan, ken jong kaloi teni koma, ibonun hiti hin hakhovah jou poute. Mi khat hi jan 12 chan hah utin, mi ni kichol ute. Jan khangkim 12 le a imu teni chu kithou ding, tou khovah ding. Ana toupa chu kichol ding. Achuti louva ahile ilal val dingu, ijo lou dingu ahi katin ahile, kaloi teni jong chu anom lhon tan ahi. Hinlah kaloi teni chu mi khat bou achanga tou ding chu nom kasa pon. Hijeh chun, amani koma nangni imu lhon tan. Kei touna nge kachangin, hinlah 12 chat le kahin suhkhah lhon ding ahi katin ahile, amani jong ima seilouvin a imu lhon tan ahi. Kei jong kigingsa demin kamalang kaven, kameithal lom chu kafit toh chanin, husa ngai gih chan kapang tai. Kaloi teni chu a imut lhon anom lheh jengin ahi. Jan pung 11 vel ahung hitan, mi musa jong athip del tan ahi. Hichun kasah lang uva pang hon, meithal ahin kilha soh uvin, ahung ging tan ahile, kaloi teni chapang jopa chu ahung khang tan. Hoilang ham atin, ameithal akimat in ana vah mang tan ahi. Minute 20 lang ahung kinungle talou jeh chun, phone kabol in, hung loi jo, meithal akilha soh u ahibou ve kati vangin, ahung kinungle tapon, kaloipa toh keini chang bou kahi kit lhon tai. Kaloipa chu nomsel in eimu nalai jin ahi. Jan 12 ahung hitan, kakitepna bangun kaloipa suhkhah ding kati le, a imut nop val jeh chun kalung asen. Chomkhat beh imu be nante katin, kasukhang tapoi. Kei jong thipchan in katouvin, kaum ngai bangin kaum kit tan ahi. Katouna hon chu, chah thingphung noi avel jong, pul let lut jeng, hichun, husa kidang tah khat gin kaja tan. Thipchan a kangai le, pumpi in mi angih tabang khun, achih jing jungin ken jong, kaloipa hi ana hai hinte katin. Kakinunghei a, light kavah a kaga vet le, kaloipa chu khohe phalouvin nomsel in ana imun ahi. Kei jong kaum ngai bangin kaum kit tan. Ahile phat chomkhat jouvin husa chu, amasa a sang jo chun, ahung nasa cheh cheh tan ahi. Kaumna hon thingphung chu ahin vel kul tan, ahung nai cheh cheh jing tan ahi. Kalungthim in lhadam ahi kahet jeh chun, ka olmo pon hinlah, gal lai ahi jeh chun, nommo kasa thim in ahi. Husa chu ahung nasa cheh cheh tan. Abang le kanoi lang lhon a ahung jin, abang le kachung lang lhon a ahung kit jin ahi. Hichun ken jong kadonbut tan. Nakihabol nalom e, nijo pou le kihambol in katin ahile, khosa chu ahung thip del tan ahi. Hichun kaloipa kasokhang in, 12:30 aval te, nang tou phat, kei imut phat katin ahile, ama jong ahung kithouvin, amanchah akisuhtop tai. Kaloipa koma chun, hibang khosa, lhadam langa najah lou ham katile, nommo asan, aban seite hih o atin, kei jong ka imu tai. Jingkho ahung vah tan, post number 1 ho koma chun, janin hiti hin thil aume, nanghon nahet lou ham kaga tile, eina nuisat uvin, hitin eidonbut uve. Nangin nahet lou vanga, na post koma chu, esan ho thilong ni kijam ahi. Keihon kana doukhop seh nu ahitai. Tua nangin nahung het panpan ahi, eitiuve. Jing an neh phat ahung hitan. Upa khat toh an kaneh khom jing laiuvin, upa pa chun hitin ahin seiye. Jan nilhah chu keiho post chung langa pat mi ahung kijot jin, meithal kaosa kakoi uva kachan leu, kachangdoh thei pouve. Post sung kalut teng leu mi tampi hung kijot khuvin kaja kit jiuvin, hinlah kichan teng akichangdoh thei mong mong poi, ahin ti. Ken jong kathilto ho chu kaseipeh in, an neh jouvin kakicholin, nilhah lamin in lam kahin jon tan ahi. Ajing nikho in kapate khat kakoma ahung kit in, Boi, kadam pon, duty nei kakhel o, atin. Kei jong kakigo kit in, duty pu ding chun kathal chule meichang kakigon tup in kache kit tan ahi. Hiche ni jan chu post number 3 a katou tan. Amasa sang chun mi katam jep tauvin, mi li kahi tauve. Hichun ken jong kasei kit in, mi li ihi un, mi ni imu utin, mi ni tou ute, jan khang kim le kikhel ute katin, mi ni chun duty kapu kit lhon tai. Jan pung 11 ahung hitan, mi husa athip chet kit tan. Ka post noi uva chun vadung neocha khat alongin, vadung gal chu kolbu lei aume. Hiche ni jan chu agimnei mong mongin ahi. Lai vah jouse ahung thi tan ahile, uichate amun amunin ahung ham pan tan. Akap loi, apeng loi, achoh lha jing tan ahi. Duty commander pan mi jouse alah tah in aumun, tujan uicha ham gin hi nilhah dang toh abang poi atin, thu ahin pe tauvin ahi. Kei jong kaloipa toh kigingsa kaum laitah hun chun, kanoi uva vadung tui chu ahung kithe jin, gamsa husa ham, mihem husa ham, kihethei lou khun ahung pao jin, abang le mi kihou gin tabang khun aum jin, abang le akap jin ahi. Hichun kaloipan meichang hetsan kikoi hite atin, kigingsan kaum lhon tai. Vadunga pat chun mi khugin ahung kaltou jin, thingbah ho ahin chon bong jin ahi. Kei jong ahusa ahat jep jep phat in, torch light na kakho jing le imacha akimu pon, husa chu athip del kit tan ahi. Phat chomkhat jou hin vadung gal a kolbu lei lah a chun mi alom lom a lhei bang khun ahung lhei jin, kolbu do ho chu kiling lah lah in aum jin, mi khugin akija jingin ahi. Kei chun thil umdan ho chu kahethem in, kaloipa chu alungkham lheh jinge. Hichun a imu teni chu kasokhang lhonin, ahile light jong ahung vah kit tan. Uicha ham jong ol ol in ahung thip in, jingkah lam nidan khat ana hitai. Chuphat chun keini jong ka imu lhonin, kaloi teni chu atou lhon tai. Jingkho ahung vah phat in, akhoneite mi khat chu kadong tan. Nilhah ni duty kahung tan, hiti hin thil aum jinge katin ahile, amapa chun hitin ahin seiye. Henge, apat nia kipat in keiho khun kahin hetauve. Hinlah koima koma kaseidoh lou u ahi. Ajeh chu mihem hi jat chom chom akihi in, gal kicha louvin jong lhadam akicha in, lhadam kicha lou hel hon jong gal kicha aum tapoi. Lhadam kicha jong mi aum jeh in ka imu uva, kana seidoh lou mong u ahin, mi tampin ahin tu phat na, athu hi hung ling ahi tin aseiye. Tun vang anom lheh tan. Akiphong lhadam jong athip del tai atiuve. Kathilto dan achomlam tah a kahin sei ahin, atohkha jong i um diu, atohkha lou jong i um diu katahsan in, hichan hin chai tange, kakipah e. Golte ho, tuni nikho a Keima tah in kathilto kahin sei hi hichan hi hintin, thusim apat a pat achaichan hin ngai jouse nabonchau chunga kakipah e.